Mari kita doa. Aina manguludo mata ni bata dalam gugu manguda jala kemacam siang sandok udang si dua baga jala manusia ini rasi rasa disirang dohot akka ring pe dohot untuk jala kamu undui di parokang dohot pikiran di roba haleluya. Jala parbubuy kami asal terlalu kami parang dengan songon nak yang ini menurut kami sian kami saya ramot kami budi hasil sudah di Tuhan kami Allah yang anak menurut Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Mari kita
Kadungma pati dibata di mungkuto sadirion ima pati patjulo rudi pati pasakubon pati patjulo ahlu jahuba di batam nina di batata dan jadi marakopohu bahinon di batam pati paduahon dan jadi kananmu jala dan jadi sumanonmu manang aha naji beno ijang dohot naji beno temaun rudi naji bakasan air rudi di tornitano yang buat tunggabe manang sesebau pati patulukun dan jadi dohonan borni di batang yang bosokure dalana air bona kuhunna disebut akka nama sini yang di luarna pati papaton ingot kamu ma pabagiahun hari minggu di naon marima ulah kamu nasa silamu alai anggota hari pakituhuni hari paredana di Jahuba di Batambi dan jadi memangula anggo di nasadari manang anak nanti manang burung manang nakosong pernah bilahi manang nakosong buru-buru rodi inahanu rodi isi ni putar puntutan halakwe nama gibati putam air yang memarido di tempat di batang langit dohot tanah dohot laut dohot nasa isina dungi marekin di bana di area batu joni di bani do umbai menadi pas-pas di bata Jahuba ari paredanan nai jala di barbagiai pati palimahon ikon pasangapon mulo natarasmu asama tua ho jalele mangulu di tanah nang di Jahuba di Batambo pati panopon unah ko mamunu pati kapituhon unah ko mangalaku pati pawaluhon unah ko manako pati pasihon unang ko lo makatidakon hatana sotutu maralahon dongan jolma pati pasakuluhon dan jadi haliangan dirham bagas ni denganmu dan jadi haliangan dirham dengan saripe ni denganmu manang nakosona bawa manang nakosona buru-buru manang lembuna manang budana manang biake tugasani denganmu ide sakakna atau ramang ide bogu mahita siang Tuhan di bata ali Tuhan di bata saya berdoa memahami mengulang berkat ini amin mari kita Ali amanami jara di batanami ngaji gano jauh pargugu nasab tudusan par dengan bahasa dopo jala rudi saliling nililing nado asin kami saya makangan merekam di hajatan nami jala saya kunang deh ingat akar di senami aja duduk kami madusa maradopongko jala duduk kusungguh kami di masmu maksud hiti pengalasan nami ingatan ali Tuhan Jahuba saya unang ingat pengalasan nami unang alang asin kami saya dulu cuma kami oh ali Tuhan di bata atuan nami berdua kami
sisa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tapi gimana kata baga-baga taringot kasasani dosa. Songon sitong ni namangulu aku ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor aku lidah hamatian ni percaya. Nalamodor aku lidah hamamunak ni percaya tumaditum dalam asa mangulu juga na. Asa ngapon ma di debatan na bijang. Amin. Mari kita akan dibata terbuka di membuka sadarion tak surat di pesan salah desa manusia mamuk pamaisian asat manusia satu sakolono mergati sepasodan kita mata awal dulu marsidi ahan tak kabar terdulu di lakana modo di bawah kota nunga pacok atami di bawah aku asa unang wadusa auto nunga dipacocok akan didipon sudi hubung akan naruar sian kamangan ini saya dihagilas untuk agak aturan ini dan tagamon haluka menopu atami ima sahatna martua akan temangun kata ini di batana jalan biasa amin mari kita
luas minggu nyata suak songoni nama dohoti perminggunon sian bagas tadi gima iking namasa di minggu tasadarion dohot nanai si pamasaon minggu nyata buar di minggu minggu ke-20 dum Trinitatis. Jara topik di minggu dua ni hama nama nangimon hatani debata di bahasa Indonesia dok kebahagiaan mendengar firman Allah. Permingguan dohot pertanyaan sektor marbide iktingom pinabotokong matu kita permingguan pinatupan yang bulianda dohot pertikian pukul itu bahasa Indonesia pukul 10.20 bahasa Batak taibut tema ibadah live streaming di kanan YouTube dohot Facebook KKBP Resort Tanjung Sari pukul siang ibadah sekolah minggu melalui virtual Zoom pukul 10.04 ibadah remaja pukul 10.00 bahasa Indonesia pukul 10.20 bahasa Indonesia. Khobar keputusan di Pakadado di sermon hari Selasa tanggal 12 Oktober 2020 saja membuka minggu sadarion ruas nanai Tasidohot marminggu dan ke baradion kupon pendaftaran alai ikon marsidutu mengudahkan protokol kesehatan pakai masker cuci tangan bawa jaga jarak jaga taparadima kayak bisa menjaga tapi angka dana nama rumur ditoruni 10 tahun dan bui dohot merminggu di bagas negara Jakarta suang somoni perbutuh tabi dua halak sabangku dohot posisi jikjak mana merek jadi di minggu nanai rohon pertanyaan sektor patu-patu di bagas gereja dohot di gedung serbaguna Hopartusi pinangiluma aradiota laho mandohoti pertanyaan jadi di mingguan khusus di hari Kamis tapatupado ngartite virtual Zoom jadi margati sore mai digana minggu pertanyaan sektor di bagas gereja gedung serbaguna lantai 1 tanggal 22 saat 20 tanggal 22 Oktober 2020 saja masuk pukul 20 di mana berjodoh di hari Rabu di gedung serbaguna sektor 2A DOP 3A DOP dohot sektor di hari Kamis virtual Zoom sektor sada ADOP dohot sektor obat A sahatu obat D di hari Jumat di gedung serbaguna sektor perhubungan obat E sektor 5 ono dohot D nasorat di hari Rabu 4 Oktober 2020 saja di bahasa-bahasa Tuhan kado sadar dana bawa dikeluarkan di amata si boro inatai buntunganggor siang sektor obat D Napagwahon di hari Jumat 2 Oktober 2020 saja di bahasa-bahasa Tuhan kado sadar dana bawa dikeluarkan di amata Tommy Yesi Majunta inatai BA Borsubakti siang sektor 5 Pasdo dan lagi suang songoni nang natorasna naing berbagas tikting paduahan naing macalo pasu-pasu berbagas soma jamis
Ricardo Pasaribu, anaknya Mata Dr. Saul Pasaribu, Tubuni Minata Doktoranda Dermawati Bom Sitindaun, ruas Nuliata Sian Sektor Onom, Dohot Orwana, Perimita Bom Sitepu, ruas di HKBP Tanjung Perak, Resort Surabaya Utara, Boruni Amata, Kontan Sitepu, Tubuni Inata, Ngahurken Bom Binting, Pasu-pasu Perbagason di Patupa hari Sabtu 20 Oktober 2020 saja di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul siawi. Konseling pernikahan di Patupa hari Kamis 21 Oktober 2020 saja mulai pukul siawi di ruang konsistori. Ruas di Jakpon Mula. Khobar itu keputusan di Parhalado di hari Minggu sadarion nunga diojak pemula gabe ruas nagok ima keluarga Kredi Marbun Dohot Sri Ani Sian Sektor Perhubungan di Patupa di ruang konsistori ada orang masuk permingguan pukul 10.30 WIB. Pada dahong ruas gabe calon situa di minggu sadarion di permingguan siang kata dahong dirima amat Pak Joel Silajutan dohot keluarga gabe calon situa siap sektor 2B katanya omana sida asa di pasu-pasu Tuhan ta pamula sida di huriat tahun situa pensiun Panang Purna Bakti di hari Minggu sadarion di Patupa Huriatta di permingguan 10.30 acara Padorhaton Amang situa Dr. Andus Maniur Malau siang sektor 2A lahong amamoti masa pensiun obat tusi papungupilian obat kita di Sudi Paranggumbon Dalatta Madok Poliate di Siala Pakubasyon na sida salele 26 tahun sia bulan di Huriatta. Pelantikan panitia Natal tahun 2020 saja khobar naung ditotopon Huriatta panitia Natal tahun 2020 saja di hari Minggu nanai roh tanggal 24 Oktober 2020 saja Patupa Huriatta acara pelantikan panitia Natal tahun 2020 saja di permingguan pukul 7 WIB. Markite tikingoma pinasahat sudi panitia naung dipilih asaradi jalareta madohoti acara pelantikan ini. Seksi remaja marhite tiktingom pinabotohom matusudi remaja di Huriatta asaradi madohoti seminar nanay di Patupa Huriatta ima hari Sabtu 7 Oktober 2020 saja pukul 10.04 WIB inganan di gereja. Tema seminar etika bermedia sosial di kalangan remaja. Namangipun pesta tahun pemberdayaan, pesta gotilon, dohot pesta ulang tahun napa 70 hon. Marhite tiktingon pinapotohong matusudi ruas Huriatta. Pesta tahun pemberdayaan gotilon dohot ulang tahun napa 70 hon. Patopa utamai hari Minggu tanggal 1 November 2021 di permingguan pukul 10.30 WIB. Khobar kusi macohok majo permingguan remaja binasadari Jala Arokdo Huriatta di Patohota di Pestai Jala Bunga di Tokopon Parhalado 20 halakma siang gardu sektor
Tani asa mendaftar ma tugang perhadaan sektor tabi jala maksi angano pemita disi na pinatupani gano sektor tabi jala manuka minggu sadarion di patupa panitia do baja si panganon dalam masida manabai pemasukan di panitia opartusi radima kita lau mengubi markite bajari. Namangihun kegiatan tahun pemberdayaan pesta kopi rodo ulang tahun ke-37 tahun HKBP Tanjung Sari tahun 2020 saja boy mata jaha dibikin cetak dari kita ini. Parkepengon tainama di laporan keuangan akar media bulanan berpuluhan doa paham oleh dia akan masuk ke titik sadarion di hari minggu nanai Roma di titik mau dia tema di sudi ruas napa sahaton media bulanan dohot hamoleateon perpuluhan dohot partisipasi waktu ulang mingguian lam ditapai hatama pasu-pasuna di kita saluran bukan idul hamima tu aman calon si dua Joel Simajuntak asal oleh sila tujulu kata dahulu diri dohot keluarga. Isol kami pada doa diri kami Allah membawa jelas menunjukkan itu tahun 1970 saja baru bermau solari 50 tahun. Nah walau guru dirajai guru manihulu dua mah dan di pasal-pasal doa kami sadar dulu sadar mama kami maringanan di jalan Setiabudi Tanjung Sari pasar di Padang Nanti masuk sektor 2B harap doa kami harap doa kami tolong diberi masa kami pun kami berguru dalam pelayanan di HKBP Tanjung Sari khususnya di sektor di luas di sektor 2B sama ini ada perkenalan sen kami berwadong nah orang tutur kata kami doa menjolani kemudian dia Pak udah siap kan? Pada saat merata pertanyaan kita. Tiba-tiba Jehovah amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Las rohanami marulubuluk tokinami Tuhan. Ala di kodo ahli baso kami. Bui kami muse ruas negeriamon nomor minggu di gereja mon pajumpang dohot akadongan nami lumodi pajumpang dohot ho marhiti nakosom nanek pasahaton hatam Tuhan oleh hati Tuhan di leokoro hosahan boduan Tuhan di leokoro ahli baso masih berdua gijak Tuhan Yesus dapat kami Tuhan dina bigi kami jada buida kami lunga lambu godangna akana kipas ruas niburian secara khusus dari Tanjung Sarion
secara umum bangsa nami alam malang dau siap kami COVID-19 posdo hanami yang na lehonomu hakibasu disudi masyarakat Indonesia na kadaumu siap kami sakit COVID-19 asabui kami Tuhan mengula seluruh nami makibat sipas memuji pasangan pondoarmu na bagi Tuhan Yesus lunga kubiga kami ting namasa doa nanaing si pamasal di uyang tuhonga Tuhan buka sahat kami asa ona kadulus solisa dulu khobar tulungan roham secara khusus Tuhan buat kami amanami situa dokteranus maniur malau sadari oleh Tuhan paciu manasida manang purna baptisian situa di uyang tuhonga masahat kami mana dohot keluarga asal yonomu kami pasong gajang umur dohot pelayanan nana sabilimon bersembahan mai Tuhan Tuhan tau pasti hama dinasida dohot keluarga Tuhan dipertikian buat kami di bagasan tangiang nami Tuhan asa-asa Tuhan luas di buriang diaka na mengalami kesulitan alami ekonomi Tuhan Tuhan pasahan kami asa Tuhan na mangaliw pagkarangan na siya banwa ginjang nasida asa nasida Tuhan mangalulingon si kanukari di bagasan nas Tuhan posto kanami Tuhan nanti anak Tuhan di buriang na mangalului si rokat itopi bagi buhonong Tuhan na mamaluli ka rejo pasahatong nasida atau Tuhan di mata kami macay mudan ko na si panalunan siya ko pasahat may Tuhan o barat mo Tuhan cara khusus Tuhan na naibigyan namin mahatam si pasahatong na kosong Tuhan kasada na roha dohot pikiran namin kasabuhi Tuhan waktu si kami jada mudah kami alami nanti na kosong Tuhan baru bubuhi Leon Yusuf na siya balwag ijang na siya kasama bugo na labar Yusuf nama nabi marula ni buyani parhala ini pasahat tong harami Tuhan dosa pangalos yung nabi sesa Tuhan nakasapon Tuhan Yesus Kristus nartanya amin. Kita atas kemudian
Ima mangaramati ate-ate do pikiran di bagasan Kristus Yesus kepada. Amin. Kemudian itu kata di Noah kamanami do dinamami suami akan aku sebelum di dua itu kata itu kata di buku Sadario Ima menangkap surat di buku di Evangelium Lukas itu satu sada ayat 20 itu doa ayat baru sonoma kata dina kata menghatai ibadah di pagogo sada perempuan siatona pengadina perempuan suara Nina kantor ibadah mertua na mabubuhon jalan apa pokok alai na ibadah mertua akan na ubege akan ibadah jalan na beosa itu angsa bahasa Indonesia somat katakan itu. Ketika Yesus masih berbicara, berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Tetapi dia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memelihara. Itu anggota. Kemudian itu hatta dia mau kamanani berdoa kami. Hal normatif itu mau menurutnya sejauh hari Jepang na mengapresiasi akan inovasi. Jepang na mengapresiasi na tapat-tapat. Hal na umundo molo dipuji sasakala ala keunggulan prestasi di sasakala. Kalau contohnya tidak, memang nama lo memang ibadah. Aina dulu dari mana nama siapa? Sampai di masa pandemi dari menentang alai memang lulus dari mana nama siapa? Tulus dari mana nama siapa jadi? Memang dari mana anak lulus? Orang sangat semuanya diapresiasi prestasinya. Menurut otak normatif ini, karena memang dipecalon nanti, dan mungkin sudah online, tambah kalau orang pun semuanya ini. Maka kalau dapat diapresiasi anak di bawah sana. Baga panglaw muna deh. Sumuni rapi, kospi, bahkan kalau di zaman semarin na transparan, akuntabel na, boy terukur. Kalau diapresiasi akan yang kebebasan, apalagi menciptakan rasa trust, kepercayaan. Alam yang mendorong memang itu di mana, dijaga mana tuh integritasnya, dijaga mana tuh keberadaan asa, tetap di mana punya harga diri dan semua. Itu orang tahu kalau normatif di Jepang dari bahasa. Kalau ini, kalau tahu pun ada pasti ada udah perdebatan, mau dipuji sasakala, agak keberhasilan di sasakala, pasti ada. Ada perdebatan. IPT juga aktif promosi ini. Nah, pasti pun ada. Tapi saya karena lancar, mau kemana kalau tidak nami di suasana. Tak tutui minta boleh semua. Apalagi kalau tak dokter, kalau dokter keberhasilan ini, kalau di Peton itu akan keberhasilan di sasakala, itu sasakala. Sarana mau tak dokter di kewatangan di
Setiap orang tua pasti akan memberikan warna, bimbingan dan arahan dan motivasi bagi anak pengasuh. Siang sudah aspek di dalam. Alek kalau tanda selalu akan muncul sikap keegoisan atau penghalangan. Dan mari suami bojaki membimbing imana, dan mari suami mau saya buru kau ibadah itu. Hebat buktinya bereng nak berhasil di belakang ini. Bahkan kita sendiri dia mau kan ada kami. Kalau saya pilih mau najur nak nami, kau pun mau mengalami kami, parkuina kami masuk nari. Boy kami semua kalau memang arahan dan bimbingan yang hukum mengenai alim oleh hukum, hukum dia itu mengarahkan kita, hukum dulu itu mana hukum kita. Pasti orang nak awal atau hukum dulu itu nak mana hukum burung kita. Kalau ni mau tahu mau apa nami itu nami, memang saya tak lupa doa anak apa yang akan lakukan itu bahwa setiap orang tua, setiap keras, baik ama mana ina, patu tinggal tua kaparan dan pakai anak. Saya juga dulu pakai anak Rodino bahwa orang tua saya ada sekarang ini. Alatnya anak keras, bahkan secara spesifik di bawah itu alami omak, alami bapak. Dari setiap ini halapan. Ini alat badak saya perlu menunjukkan amunah, menunjukkan imunah. Kamu ini cepat politik ini taruh kami markuas markuas. Di istilah kita beda lagi. Bagaimana mereka di mana sadar ini alih berjudi. Sama saja motivasi bahwa keberhasilan seorang ini. Aku tahu video memang orang tidak di channel itu kalau dulu sampai nama ini. Jadi ya rasa orang main mana? Coba ngide kalau nanti dia kamu mangi mau taruh ni itu so. Dia rasa orang. Lo jadi dari lalu ruang siapa nenek guna bata dia di opa asa seorang orang ide dapat siapa orang kacau masuk lari pasangan yang ide jarang ide yang kedua julu yang dibikin ide pasti di antara kita ada konflik. Karena orang ide sesungguhnya menunjukkan bahwa peran seorang ibu nah memang luar biasa ibadah marmudu anak asa sukses di hati dakon anak naima keberhasilan di hati dakon mai bahwa memang harus menari alatnya berhasil harus menari alatnya keberhasilan ini memang kudo nama dua kita dong persoalan itu siapa Mehmet tinggal bagian hideng lina luar biasa itu kan masih hidup dapat tuduhan sebuah keberhasilan dapat tuduhan bahwa memang peran serta niangka naporas membaik dari sukses perluatan sebentar. Kalau ini kalau dipuji nasi, kalau diapresiasi nasi, sangat hormati. Hidup kalian kalau tak dapat sudah kita bertumbuh rasa maka kalau kita harus dengan cara berbagai hal sesuai dengan kondisi dan kemampuan kita. Apa yang kita satu pun jadi Yesus nasihatkan Allah sama batu pahon maka pahon sampai mana ketika mereka mengajari mana di tengah-tengah yang pohon Roma sahabat perempuan siap tengah-tengah apa lebih makokon matua nama lubuhun jangan apa-apa berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Ya pasti dong, cuma penganani doa dengan nami.
mani bela ni dong perempuan ini. Wajar. Ala ibang alamnya sununga mengangkat derajat ini keluarga besar di si Yusuf dan si Maria dengan Yesus. Ala kamu kalau nani kalau tidak nani mau di kehidupan sosial di halaman Israel, mau berhasil seorang anak itu adalah prestasi seorang ibu. Alat tu sahalak ibu do perempuan do di pasahat lahu membimbing, lahu membentuk pendidikan karakter, pendidikan kerohanian ni sasahalak di tonga-tonga di keluarga halak Israel. Ido ditugasong. Itu imas kehidupan sosial orang Israel, orang Yahudi kuno. Kalau nari dak ndang be hola tu perempuan ala itu sude, dung roh Kristus tu sude. Ama dotina, suami istri punya peran sama untuk membentuk karakter dan membentuk pendidikan kerohanian, mental dan banyak hal lain untuk membangun kehidupan ni sahalak danak. Alani mamang dotinang itu didokon bahwa dipuji perempuan Maria Allah memang telah terwujud nyata. Seorang Maria telah membentuk dia. Dipuji perempuan itu. Isi mabai ni gabi songoni Tuhan Yesus i. Maria ibunya. Alanima nakin natadok namang do tinang nang pe salah perempuan molo di konteks ni turpukon dipuji si Maria ale molo di jamatan waing taingok mak pada ni ama dohotina suami istri ketika membawa anaknya terdidi dakia disukun dakia husuku kami songo pedita kami ditikina nang madidi ya nak komuna ale ho inang husuku joho di bakasan hapor syam mondo di dia nak kadadanakon Allah ni nak ibnungi ale ho amang di bagasan hapor syam mondo di dia dadanakon dakke songoni redaksi nau upasatami dipangido rohamuna naing di dia dadanakon di bagasan hena hapor syam muna artinya dari sini yang mau kamanami bahwa pembentukan karakter kehidupan kerohanian anak di tonga-tonga ningulu ni halak Kristen keluarga Kristen tanggung jawab ayah dan ibu. Di mana tabuat sada putikon sa turpukon amo kamanami do tinanami. Napa dua dia mo kamanami do tinanami taida ma di bagas sa turpukon bahwa na di botohon Yesus dia sebenarnya dang nanaing meniadakan perkataan itu. Alai momen ungkapan kata bahagia, ungkapan kata tua, mertua, itu na dibuat ni Yesus. Ise na mertua di Portibion. Ise na berbahagia di Portibion. Setiap hita, ganup hita di Portibion, dangadong naso mga lului tua. Dangadong kita naso mga lului kebahagiaan di Portibion. Tak usahaw di. Hola mangas sadari pe, arong do halak mantukun ngalas rohak kusitutu molo sehali pe mangan naon wae ngonina. Ngahu parari. Artinya sania mo ka manami do tenan dijalaki dilului jolma do nagwarna tua. Itu mengenai masalah pangan. Alai halna lebih kompleks manang halna lebih sempurna. Di parangguluat ta siganupari ido na di pabotohon ni Yesus. Mertua isi do na mertua di bagasan ngulus ganupari. Yet nuan Yesus madokon ala ninna ibana ma mertua maka na ubege hata ni de bata jalan na opiopsa. Na ubege hata ni de bata. Molo didokon na ubege mendengarkan firman Allah. Yang berbahagialah mendengarkan firman Allah. Amo kamanami dohotina nami. Mololau hita di turpuk suratnya Apostol Paulus tu Rom
Bidu 10 ayat 10 pitu didok dosonon. Asa sian natumangiho doro hapor siaon. Ia panangihon ni sian hatani Kristus do. Jadi sasi tongna dang terpatupa dang terbentuk dang tubuh dak tertanam hapor siaon misa sahalak di bagasan ngoluna moloso ditangihon hatanit debata. Hidup badi do de bahasa sampai didokon natumangihon hatani debata di sido awal jala di sido start awal daripada ngulu ni hapor siaon ni sasahalak. Buamai mana na porsea tu debata. Aiso ia tu si mana debata. Aiso botoi mana debata. Aiso itadai mana debata. Moloso ditangihon ni mana hatani debata. Ai debata pada daud dirina yang paling sederhana di dunia ini adalah melalui firman-Nya. Di sini topa debata portibion hatana do jojot patuduhon hadirion ni debata jala pata daud dirina tungolu ni colma. Marhite hatana di bana pator hasod dirina tungolu ni colma. Apalagi dung madabu colma tu bagasa dosa. Daktar bahin di colma sasitongna marsiadopan secara fisik dohot debata. Na ikon mate do colmai. Molo pajupang do debata. Alai di patudu debata holong na marhiti hatana. Hidup bahen molo didokon hatani debata do. Nama baik kita manada debata. Alanima molo dido di bagasa terpukon. Wama hita laho membentuk hapor siaon. Laho menciptak malotadokon maka nguluhon hapor siaon. Molo soya tatangihon hatan debata. Hamo kamanami doho tidak nami. Ibana parjolo taringot buasa manangihon hatan debata. Mendengarkan firman Allah. Ainaing tajalo pe pasu-pasu siat debata. Amo kamanami hapor siat de kendarata. Orang mau menerima berkat Allah, tetapi kalau dia tidak pernah percaya akan firman Allah, ai didok debatado tuktuhi ma di Matius 7:7. Sayug na ukapon na do jalma pangido ma selehonon na do ninna. Molo so persia hita di hatanai. Waduh hita majalo pasu-pasu ni debata. Ala ni hata ni debata do hita mangido pasu-pasuna. Tuhan pasahat tu kami pasu-pasum. Borhat sian hapor syota do hita di sia mua kamanami do tinanami. Bahkan molo tadokon naik tajalo pangurupion. Hapor syota do natabain Tuhan di bagasan natar sosakonau. Huadopia kahamolo dingolus ganupari nuaing. Huingot hatam nabadiai. Di pesalmen 20 tuli. Jehovah si parmahanau. Daktagamon huranganau. Kok dope taida. Napatuduhon. Wado pakokop ni debata di bagasan ngoluta. Ala ni hata ni debata do hita. Ubahen saya toktong mangido pangurupion siat debata. Naik tajalo hamalumon di ngolu, ditikki marsahit tita, ditikki ro pangudnya mabain hacitan ngoluta. Ahado na mabain di debata ahana pinangidom. Saut masongona hina persyomu ninna Tuhani. Nah itikki ro na marsahin na mabutung Tuhan anak ni si Daud. Asima roham. Alero ni bata mandokon ahan na pinangidom. Sa isaw ma songahin na persyomen na.
Sesuatu hal yang macam luar biasa do. Allah memang alia. Hata ni debata do nama buat kita roh mangido hamalumon ni sahid. Molo sohalani hata ni debata. Ngasay mabiar kita menghadapi pandemik COVID-19. Ngasay tadokon wado wawaw nama pernguluat tas ganupari. Alay halani hata ni debata do. Hamu akamanami do. Molo sude molo tadokon nakin molo nunga tatangihon hata ni bata odo nama bain martua hita di ngoluta si ganupari ala borat ido pondasi ido landasan di ngoluta mana mangido aha dari kot di ngoluta jala ido pondasi ni debatamu saya mau tadokon ojakan ni debata laho mangalehon hinauli tu hita ima aktua kahalak nama nangihon hatana do. Hamo kamanami do tinanami di bagasa trupuk tobe di do domuse na paduahon jala na upiopsa dan yang memeliharanya tukip lapatan na di so namang do tinang tak pasip ola ditangion hatan di batai alai dia seperti benih yang ditumbuh dia akan orang yang memeliharanya itu akan Iblen siramon namai mana asa keluar akar tunas taboran nama tano dari dahumal yang nei dungi dung tubuh pada dong batang do daun lehonon nama akan ariko disipupuk dungi tubuh mamuse gabihau na bolon marparbue ma ido halak nama nangihon bahatan di bata jalan no piopsa molo tatangihon hata ni debata ikon hangulu honot tadui hamu akamanami do tinanami molo inokon hangulu honoton iko tubuh do ibana marurat iko tubuh di mana lambelga magodang iko mangerbang do bulungna bahkan iko marparbue do ibana parbue na tonggi Itu nama nangihon hatan di bata maka nguluhon. Jadi mana kokoh di mana terus di bagasan pernguluan na. Alani amang do tinang na dua halon monota na taida. Odo nama bay martua hita di pernguluat tas ganupari. Ketika firman Tuhan itu kita inginkan setiap saat dan setiap saat. Ketika firman Tuhan itu kita rindukan untuk berada dalam kehidupan kita. Ketika firman Tuhan itu bertumbuh, berakar, berbuah dalam kehidupan kita. Maka kebahagiaan sejati itu milik kita. Allah wasa takas mahokopon nituhani parnguluata. Namangihut di bagasa tikon di amang situa nanain pensiun. Amang situ ada terandus maniur malau. Nunga macai liling hamang marhalado di tonga-tonga ni hurion. Tetu hata ni debata. Napi nasaha muna di parngulu muna si ganupari. Marhite pakobasyo muna di tonga-tonga ni hurion. Pakobasyo muna di sektor. Dot pakobasyo muna di tonga-tonga ni aka ulaw di tonga-tonga ni hurion. Hata ni debatado o jaham muna. Jala hata ni debatado na hinaporsyo muna. Jala sahat tu sadariok kamu radehamu makobasi ulaw ni. Haporsyo muna na borhasyan hata ni debatado na tiniup muna. Daksyan hata ni jolma na binereng muna. Alay di patu pa debata may marhiti akan na makaholongi amu. Roma debata pos maruham donganok kudo dirim sahat tu ujung ni takobesyomu di tonga-tonga ni huriai sahat ula tohonami ninna tuhani di bagasan sadarion las maruham amang ditiki makatai hita na tulu dohoti nang songoni maparuk kilo muna nanaing pensiunon alai di bagasa tikyon dohonok kudo borhat sian nama nangihon hata ni debata do kamu. Borhat sian haporsyaod do kamu.
borhat sian na upiop sahatan ini batado kamu. Taludo pergumulan munai dibain hatani debata. Taludo paru kilo munai dibain hatani debata. Sahat noaing ula tohona muna di bagasa sadario. Luar biasa do debata mengurupi hamu. Dohot keluarga. Alani dihamu be keluarga. Unang mari suang pakkobasion ni amangon. Salama liling na sadar dirikion. Nang pe masokot na sida di secara administratif dan organisasi di tonga-tonga ni Hurion. Ala ikum marparbui do. Hapar halado na sida ding parngulo muna kapaparanna. Iko bangga do hamu mandokon. Bapak saya seorang perhalado dan sintua partohonan. Dan dia mengakhiri pensiunnya begitu indah dan luar biasa. Dan itu khotbah yang hidup bagi kalian. Alani tetap dukung amang ini dalam aktivitas-aktivitas kehidupan sehari-hari. Karena sekalipun secara organisasi, administrasi, onop 5 tahun masuk manasida, alai jamitana tuhamu, hok doi, jala jamita hononna dohamu toktong akapoperanna, satu ujung dinguluna. Alani lasma rohamuna, sonari tu sekop na lebih mek doi mana noeng, majamita hon berita nauli hatan di bata, asa tangi honom muna, asa begi muna, asa peop mamu di bagasan ngulumuna, marhite keluarga kecil nak ini. Tuhan debata ma pasikopon lasni rohamuna. Martua ma amang. Paujukon ulaon tohona muna di bagasan sadarion. Amen martangyang maina. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Moleate ma Tuhan upasahat rohanami todo pamu diari na pinarbediamon. Las itu rohanami Tuhan. Allah diukap po Tuhan sada hal nama arga di bagasan pernguluan nami. Ido nah saya hujalahi hami di ngulu nami Tuhan. Asa jupang nami tua nasi kop di bagasan ngulu nami. Di bagasan parsoran nami dohoto di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Di babaw tohoko akan na upigi jalan opiopsa hatam dapat tua do Tuhan siako moleate Tuhan ajari hami marhite todim to de perbediai asa toktong tangi hami jala upigi hatami Tuhan siganu pari jala hupiopami i di ngulu nami Tuhan asa jumpa kami tua nasiako ale Tuhan. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang di bagasa tikion purna bakti ma sahalak naposom amang situ ada trandus maniur malau Tuhan sahak do ula tohonan nasida di ula nasida Tuhan nangpe saya jupang nasida ka parukilon lahu makubasi akka ulau ni di tonga-tonga ni nguluna, di tonga-tonga ni huriamon. Alay songon si Paulusido ibana Tuhan. Di pasidung imana do parauluan nei. Ramot toktong haporsion nei Tuhan di mas di pakobasion nei. Jalan waing pensium manasida siatonga ni huriam. Moleate upasa rohanami marhite parnguluan nasida. Jupang nami barita nauli Tuhan. Jupang nami hatam nabadiai Tuhan. Jala jupang ni huriamido Tuhan. Ima barita nauli sian parnguluan nasida. Ale Tuhan pasu-pasu ma amanamion dohot keluarga. Seleo tu nasida koklas ni roha tujulonot Tuhan. Jala urupi nasida pasikopon aka ulaun siganu pari. Marmudu-mudu akapaparan na Tuhan. Asahona marsangat marhiti parnguluan nasida. Moleate di wali Tuhan. Pasat kami ma ulaun nami
di bagasa sadarion, homa Tuhan napasikopon. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiakan itu. Amin. Marede hita laos tapasahat ma iliata. Riani tu hata maeng masuk mahita tu acara paborhaton situa pensiun
ditongani hurian itu hata di bagasan minggu sadarion ditiki maredde hita sian buke di nomor 140 Roma situan yang pensiun rap dohot inang tujulu. Hamudongan sahurian napungu di bagas joroon naeng jongjong do di tongah-tongata ima amata situa dot randus maniur malau dot keluarga nunga digohoi tiki pangulaun nasida di huriata alani tamado pasahato taha mauletion ni rohata tutuhata nama dongani jala margogoyhon huhut napatahon nasida salelingon mangulahon hapar haladoni Akub nii unedo pasatot tamuleate nang tunasida naung makalujahon jala makarosoton mangulahon ulaon ni huriata alani pabor hatat taman nasida nuaing lau pensiun hamudongan nami situa dot randus maniur malau obar tu aturan doho peraturan ni HKBP nunga digoi hamu pajowon nasahat tu hamu marhobas di huriai nama dok moleate do hurion tutuhata napa tahun hamu marhubas tutohonan nasahat tu hamu nunga digoy hamu pangolio muna marhite pakobesion tohonan situa di pasahat hamudo napinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat ula tohonami natamado hamalate honon ni huriata jala pangulo muna siala pangulo muna nasalelengo di tuhata anggiat parbue ni nahinawusa muna nasalelengon di jolon itu hata gabe pelian na hucus jalan mabuan pasu-pasu tuhaga gadda ni naporsia dohot hatutugu ni haporsiaun di akka nahin nabusam muna alani martangiang mahita ale debata nami nakokasi dot holong niroha rodo hami tua dopamu lau pasahaton hamalation niroha nami siala panguripiomu di naposomon saleling di pararho pakobosion huria di pararho pakobasi huriam nungasaha di ulaon hasituon napinasa mi saibaima ramos parbue ni pakobosion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan salilingna nang naposompe saya si maroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakobesion na songon sahalak situa molo tung di jalo pensiun sian hasituaon saya ramoti jala patuguma pos ni rohanasida tuho palas marohanasida toktong pahipas mapamatang laho madai hinauli nitiki pensiun songon jolma na marpakilalaan marroha jala martodi hodar tulomoni roham togu jala ramoti manasida diaka ari-ari ni hatutuonna asa toktong manaili tuho aisian hodo haruan ni hadameon las do sonang ni roha di bagasa tod di porbadia pasu-pasu nang keluarga doho si solho nasida asa rap mangolopon jala makamalati pasu-pasu najinalo nasida siako akub nii marpamuati maroham dinasa hagaleon doho tahurangan nidongan namion dinasa pangulaho do pakobosion na nasailaon se samai ala ni holong ni roham pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saliling lelengna amen noaing
tabegema surat ketetapan pensiun situa na jinahaun ni amang sekretaris Huriata. Shalom madihita kadamang do dainang. Ditikyon jahawan ng namima eska pensiun ni amang parhalado ng pensiun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 45 garing 02.1 garing D10 garing R26 garing 10 garing 2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tanjung Sari, Medan, berkedudukan di Tanjung Sari, Medan. Menimbang perlunya melakukan ketentuan yang terdapat di dalam aturan-peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan-peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga pada bab 11 pasal 17 tentang pelayanan HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 15 Oktober 2021, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Doktorandus Maniur Malau, tempat tanggal lahir Sitio-tio 15 Oktober 1956, ditabiskan menjadi penatua pada hari Minggu 25 Desember 1994, pensiun tanggal 15 Oktober 2021 oleh karena usia telah mencapai 65 tahun, terhitung sejak pada hari Minggu tanggal 17 Oktober 2021, lama pengabdian 26 tahun 9 bulan. Atas pengabdian dan pelayanannya selama ini dalam melaksanakan tugas sebagai penatua di HKBP Tanjung Sari, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Tanjung Sari pada hari Minggu 17 Oktober 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM, ditandatangani dan distempel. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1 kepada Majelis Perbendaharaan, 2 Bendahara Jemaat, 3 Sekretaris Jemaat, 4 Badan Audit Jemaat, dan Arsip. Songonima pajahal nami SK pensiun ni amang Doktorandus Maniur Malau Mauliate. Nunga dibegi hamu taringot tu surat ketetapan pensiun muna sian hasituaun di Huria HKBP Tanjung Sarion. Atong hamolation hamuma tutu hata perdenggan basai sian nasaro hamuna. Alena poso ni debata situa Doktorandus Maniur Malau. Mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di perbadia hupaborhat hami mahamu lau pensiun sen situa di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni hurieima pakawisyamuna na selilingon jala di ramoti mahamu di aka ari-ari ningolumuna jala di parohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun di aka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Mari dihita laos di habirang nami mak keluarga. Sian buke di nomor ono plonom. Oh maaf, sebelum mamang asa ulak kaya menekin pasahat cendera mata sian Huria.
Mauliate memang diamata nomor 2 di Batang. Macailas rohanami sian dongamuna perhalado. Ala tonani Tuhan tatu hita perhalado ad dorang macalo tohonan. Sahat ula tohonami marhite-hite na posona. Nung ngabi amang macailas rohamuna. Sokoni manang dinang mursian ibarate. Huihilana hamido nang halujaw muna laho manomunomo yakulaw niya mata. Alani dilas ni rohani huriata tuhamuna amang situa doktoranus maniur malau kobar tu na biasana di pasahat huriata do songon las ni roha cendramata pasahat tuhamu nunga 26 tahun kamu mangula di huriat tahun 26 tahun sia bulan nate macelas rohanta alani upasahatami matuhamu cendramata barhite mas kobar tunau tahatai marhite rapo ni huriata inarohanami inasahat matu amang bendahara doa amang sekretaris lah upasahaton titi mana tinopa lai sodong ni rumah tu songoni penabui di pasahat huriata tuhamu cendramata sai tu hatta di batama namanabai mangguhi pasu-pasuna. Langsung mati. Sido masih kami. Ya. Marit di mahita ditiki marit nae anon tu marit di hita nom pasuk meta mandok hata marit di meta sembuke di nomor 66. Imana perjolo nama wakili ruas yang sudah sektor imasian sektor tulua pasatamian no tu amang situa Dr. DJ Marpaung mewakili parhalado pasatami sian sektor sadaa inang situa Dr. MH Borugultom dungi pasatai mano mangapus sian situa na pensiun amang situa Dr. Maniur Malau pasatai matuki tu amang situa Dr. DJ Marpaung. Salum, oras marihita saluhna. Mulai hati majumulo ipasaro anami tua mata di bata. Kura jumi hamido dengan bahasa ni di bata dapat penguho kita apalagi di bagai setikion. Secara khusus para lumubi di acara masa pensiun pemerhatan masa pensiun ni amang situa Manalu, situa Malau, mulai hati dituhani
ala daksai sudie bui situa pensiun dohot dengan ala ni dengan bahasa ni debatadui pasu-pasu ni debatadui maparguguihon amak situa malau bui pensiun saha tutikion laos ditiki kesempatanon kami mewakili ruas khususnya di hunjuk sektor tolu A pasahaton melate gudang tua mangang situa malau di pakubasyo muna di panugunugo muna tu kami ruason marhite na pasaton akahatan ni bata dohot akka pelayanan muna di hurion di pargugui tu hata hamu naktu nama sa pensiunope toktong matu hata nama pargugui ho kamu dilehon gugu hahipason dohot gajang ni umur alai pesan nami tu hamu amak situa nami nakpenok pesiu siak kuriaon anggulaon pelayanan ni nangarong istilah pensiun sampai tu nama rujung tetap do ikon ulahonon muna hasituan munai baik di gerejaon nang di luar di gerejaon so tunggu tiru pani anggap pensiun sa situa tak perlu biau merjamita tak perlu biau tak perlu biau dak songon ya mak situa nami ima harapan nami jadi sebagai ruas kami nasalilengon atik tung beha masai gudang dora aka kelemahan dohot kekurangan nami Tuhamu sebagai situa nami di huriaon laos kesempatan omma mangido maaf mahami atas nama ni sudi ruas Tuhamu amang situa nami harapan nami tuamat tade bata anggiat sa dipargugui hamu di leon hahipason di leon gugu di leon gajang ni umur di masa pensiun munaon ima harapan nami toktong mahamu margugu melayani Tuhani nakpe di masa pensiun so ni mahata siak kami mewakili ruas melihat ma oras Shalom, horas madihita saluhutna, malate madituhatta na totong mangaramoti hita, na pinarsangapan amang pendeta resort, dohot amang inang full timer, amang inang parhalado, songoninang ruas, sude na hinaholongan di bagasan tuhatta. Maulate ditikyon na dipasahat tuhami songon utusan sian parhalado, nalo mandok hata tu amang situa Dr. Andus Maniur Malau dohot tu sude keluarga natongon sadarion memasuki masa pensiun purna bakti sian parhalados di Huriata HKBP Tanjung Sarion namandok moliate do huriaon tu tuhatta na patauhon hamu marhobas hombar tutohonan ni amang dipasahat amang do pangiduan ni Tuhatta ima songon dihata ni Tuhatta di 2 Timoteusi sahat ula tohonon mi suang songon nido dang diinang sianipar ya yang tentu berperan serta mendongani amang di nama kobasi di joro ni Tuhattai songon inang sude yanakon ni amang keluarga do sude pinopar tentu banyak memberi dukungan doa ya di dalam amang Sintua Malau melayani di ladang Tuhan. Sahalinai amang selamat memasuki masa pensiun purna baktima molo adong di persaurata di persermonan nahurang lobi pangalahon nami angka dongan perhalado maafkan kami ya amang dan tetap amang tong menangyako kami anggiat kami boy songon amang sehat-sehat saat tu masa pensiun juga
Kiranya Tuhan Yesus selalu menyertai Huria dohot sude parhalado ni HKBP Tanjung Sari. Mersangap matu hatta do di saliling-liling na horas pengonima sian hami. Salam madihita dan selamat hari Minggu di hita salutna amang dohot inang. Dohot sude aka ruasta naposo bulung. Yang kami hormati amang inang pendeta full timer, amang inang dengan parhalado, begitu juga amang inang sude ruasta. Ison, di sini kita boleh bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan, di mana Tuhan telah mengumpulkan kita pada saat ini di dalam yang penuh sukacita, memberhentikan amang situa Malau dari Parhalado. Jadi kami di sini menyampaikan jika ada kekurangan daripada Pangulani Amang Malau Salilingon, ya kami mohon maaf. Ya bagi Amang saluhutna do inang, ya sehat-sehatlah kita semua, diberikan Tuhan panjang umur. Dan bagi akahal amang sude bertugas masih dalam aktif, tetap semangat. Tuhan memberkati di dalam setiap pelayanan di dalam gereja kita ini. Jadi kami tidak banyak menyampaikan sepatah kata. Jika ada yang kurang baik yang selama ini parulaun daripada Amang Situa Malau, ya kami mohon diizin, mohon maaf. Seperti kata pepatah Melayu, kalau ada jarum yang patah, janganlah disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, manang pandangan yang salah, atau teguran yang salah, ya janganlah kita disimpan di dalam hati amang, inang. Jadi kami secara administrasi telah diberhentikan dari Sintua jadi Leon Tuhan Tama Tonggo Godihami lah mendalani masa pensiun, masa pensiun ya. Jadi demikian juga ruas dari sektor-sektor, dari Parhalador sektor, mungkin banyak juga lah sendau gurau yang kurang terhadap Parhalado sektor 2A. Jadi kami juga mohon dimaafkan. Demikian juga bagi amang inang senior kami yang setelah lebih awal pensiun. Kita bersukacita amangnya inang, tetap semangat. Kiranya Tuhan memberkati kita dan memberikan sukacita yang lebih baik lagi di kedepannya. Jadi songonima saat nihatat nami, dengan ini kami ucapkan terima kasih. Ya, Bapak tambahilah Pak. Salam madihita saluhukna. Dihamu amanami mulai sian pendeta resort full timer saluhukna. Madok moliate dahami di damang do dainang sudi. Lumobi di bagasan tikyon di nang purna bakti hami asima rohani itu hatta itu didongani Tuhan mak secara administrasi memang betul deh nunga di tetuhon sian pusat ono 5 tahun jadi hujalo hama di bagasan sini roha anggit ma di pergogoi Tuhan tu akatikin neneng roh asabui hami mangula jaka arina neng mangihut
tuaka sektor lumobi nang dipungan nama anggo di gereja serta administrasi nunga hami pensiun. Jadi dia muda mangdo dainang minta maaf hami tu sudi hamu ruas ni huriata. Dang so adong nahurang pangalahon nami, pamerengan nami, diaka nasalilingon mulai tahun 1994 tanggal 25 Desember au di Tebalhon di Huriaon pasti adong hahurangan nahulahon alai di pergugo itu hama molo tung adong piamang damang dainang kesalahan nami sotung di bawah kamu durhamu ra matang yang mahita tok atikin nang ro asa di pergogo itu kita lah mangula-ulau tak lumobi di HKBP Tanjung Sari namakin majuon pos dorhanami tuh mata nama dongan hiya musaluna secara khusus di sudi sektor 2A do sektor 2B amang inang upaklilah kami di hakurangan nami baik di sektor do di pertanyaan dakso adong nasalah baik kami do nahurang lumobi di pelayanan nami di nasalilingon anggiat ma tu akatikin neng ro mol tu ngadep kesalahan nami amang do tamu dainang secara khusus sektor 2 do 2A 2A do 2B ma pokoknya mai belas ramu anggiat ma di pergogo itu hati kita tu akatikin neng ro totong marsi palilungan lumobi di sektor tak so ini mah hatad honon nami mulai tema dihamu salhuna lumobi ma nang ditu hatta horas ma sian hami mau lihat tema dihita. Amo kaman nami do tinanami naing tapa ujung mapar minggota mari dimesian buke di nomor 660 sia ayah sada jongjong mahita saluhutna. Tatangnya kom mapeliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan di saluhut silehon-lehon na dinggan, doon na solibasa na moliutus. Upasahat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu may jala ramoti asa ho parhasyang kami pilihan non. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohok di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togyoto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalahamu mapasu-pasu siat Tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Salam sehat madihita salu namang dotinang. Toktong mata jamoton protokol kesehatan nadihita. Tetap pakai masker. Jala toktong husungguli hami hita. Ala adong do di parade kotak dana pensiun imas gerakan Rp1.000. Toktong ma tapatu pamang tau rupi gerakan Rp1.000 dalam dana pensiun HKBP. Mulai tema salam sehat madihita.